Hola, ¿qué tal? Les traigo la canción de Todo pasa de Carla Morrison. Y bueno, la canción está súper, súper, súper sencilla. Por lo tanto, pues el video, la verdad, no va a ser muy largo. Bueno, vamos a iniciar con la introducción, que van a ser lo siguiente, va a ser la siguiente de la siguiente manera. La voy a hacer con ambas manos para que no se confundan mucho, ¿ok? Es realmente sencillo. Vamos a empezar de aquí. ¿Ok? Tocando lo que viene siendo un la mayor. Y seguidamente vamos a tocar esta nota, que va a ser sol sostenido. ¿Ok? Esto va a ser el arranque. Y seguidamente de eso vamos a hacer estos adornos, esta melodía. ¿Ok? De paso. Tocamos si, do sostenido. Entonces quedaría así. Y después pasamos el bajeo a mi y después lo vamos a pasar a si mayor. ¿Ok? Para que la melodía va a seguir siendo la misma de la mano derecha. O sea, va a ser de la siguiente forma. Ok, si se dan cuenta, no es muy complicado. Y después la segunda parte sería. Ok, en la segunda parte tienen que ser muy observadores, porque aquí, si se dan cuenta, toco primero una nota y después en la mano de izquierda toco una nota primero y me subo al sol sostenido y toco estas dos, ¿ok? Para que no se escuche vacío, porque si tocamos, no se va a ir un tiempo más que se escuche en la mano izquierda. Entonces sería, ¿ok? Y después, ya lo tocamos como lo estábamos haciendo anteriormente. ¿Ok? Y terminamos. Ok, ahora lo voy a hacer con ya recorrido, pero un poco lento por si se perdieron ya ambas partes, ¿ok? Para que no se revuelvan, porque realmente es muy sencilla, o sea, no tiene mucha complicación. Ahí va. Ok, esa sería la introducción. Y después empezamos con el coro. Ok, si se dan cuenta, bueno, los acordes del verso van a ser lo que estábamos haciendo en la introducción, ¿ok? Vamos a usar un la sostenido, digo, la mayor max 7, ¿ok? Aquí, este es opcional, lo pueden hacer así o pueden hacer la sencillo, ¿ok? No hay mucho problema. Pero pues suena un poco más rico así, ¿ok? Y después mi mayor y de mi mayor bajamos a si mayor. Ok, y se revuelve a repetir el mismo círculo. Ahora en el precoro. Ok, en el precoro vamos a tocar lo que viene siendo un fa sostenido menor.
Ok, fa sostenido menor. Y después nos vamos a pasar a la mayor. Y después a si mayor. Y se vuelve a repetir el círculo, ok. Ahora, vamos al coro. En el coro, igual, como les decía, es muy sencillo. Vamos a volver a hacer el círculo del verso. Ok, es lo mismo, es lo mismo. La mayor, Max 7, Mi mayor y Si mayor. Y así se la llevan. Realmente la canción está muy fácil, no tiene mucha complicación. Y bueno, pues lamento mucho que hasta ahorita la vaya subiendo. La verdad que pues tengo tantas peticiones. La verdad que pues poco a poco las iré subiendo. Ténganme mucha paciencia. Y pues espero que les haya servido de ayuda este tutorial. Y nos vemos hasta el próximo video.